Omanye lwaki gazire gati? Bwanyima y'omugyera Rwizi kwijura gukabooga ekyateganiise emirimo y'okucunda amaizi omu kitongore kya National Water, abakugu omu kitongore eki batwire nibakora obucweka eihembe okugaruza embeera omu nteeko. Ebyanga ebyateganisiibwe munonga n'ebyo ebiri obuseeri bw'omugyera ogu bwanyima y'emishekye erikutwarayo amaizi kutwarwa amaizi g'omugyera ogu. Okurugiirira emirimo oku eriho neetambura twaheza. Ekyatsigara twatsigazaho obuntu bukye aha kukiripinga payipu egi tukaigura amaizi. So by shaaha 12 omu mwabazyo Kateete eshemereire kuba yaatungire kandi bwaza kusheesha omu kasheeshe Masha, Isingiro boona amaizi gashemereire kuba gaagarukire. Amaizi makye agu tubaire twine kwiha omu tanka eya Nsiikye twaheza kugarizaho layini egi neeza kutwara amaizi maingi geyongyere aha maizi makye agu tubaire nitwiha omu tanka ya Nsiikye kireetere ebicweka nk'ebya Masha ababaire nibagira ngu nibatunga eitondo ry'amaizi nibatunga amaizi makye baatunga amaizi gaijwire obutarenga eizooba rya mbwenu. Twataayaire emyanya emwe eyasiisikaire kandi oku twashanga abakozi b'ekitongore eki barikukora nk'enyabumba okutereeza embeera. So nituhamisiriza abantu baitu, ba customers baitu ba Mbarara City n'ebicweka ebyetoreire ngu bagumizemu n'okugumisiriza kandi ritakarengyera eizooba eri nibaza kuba baine amaizi agarikumara. Okurugiirira aha bakuru omu kitongore eki emirimo y'okugaruraho ebyasiisikaire bamazireho sente nyamwingi. Kandi ebi byona nibabyegyekyerera abantu okutaahirira omugyera ogu. Kutema ebisharara, murekyere aho okutema ebibira, obutonde bwaitu bw'ensi bugarukyeho nk'oku bwahangirwe, twena tutuure gye omu nsi na n'ebintu ebi Ruhanga yaahangire. Ebicweka nka Katete Central, Nsiikye, Bwenkoma, Ruti hamwe n'endiijo emyanya ehereire okwo niyo esingireyo kuteganisibwa. Ahabwa TV West, ndi El Akiza.